Kâo kơkuh kơ met wa ƀing gơyut, hlăk lăng sô̆ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ gong pơtơrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, tŏ amăng grup, tŭm kơđăm pơkrô hlô ia pơkrô nao pơ čar rơngiao phŭn kơ Việt Nam. Rĭm thŭn, kơnơ̆ng prăk hmâo mă mă mơ̆ng tơlơi bruă pơkrô mơ̆k nao pơ čar rơngiao, hrăm hăng ƀač tuak, hmâo mă mă mơ̆ng 7 truh pơ 8 rơbăn đô la Mỹ. Tui tơlơi jŏk yap kơ Hiệp hội Thủy sản Việt Nam, mă mơ̆ng wih wang rơgao. Tơlơi bruă pơkrô hlô ia laĭ hrăm, hlăk bưp lu lin tơlơi tơnap tap. Samơ̆, tơlơi trŭn ber, kơ kơnơ̆ng prăk hmâo mă mă mơ̆ng tơlơi bruă pơkrô kơnăm hlô ia nao pơ čar rơngiao, ăt dŏ rơmơ̆k hloh. Tơlơi bruă ba rai lĕ, ngă hiư̆m pă, đăm mơ̆ pơđĭ klŏng, kơ mrô yap, kơ tơlơi klă hiam, kơ mơ̆k pơkrô añăm, pơpŭ brơi tơlơi bruă pơkrô nao pơ čar rơngiao tơpă, kơnơ̆ng kơ mơ̆ng tơlơi bruă pơkrô pơjing, gum pơđĭ klŏng kơnơ̆ng prăk hmâo mă brơi kơ mơnuih rŏng, hrăm hăng anih mă bruă blơi pơkrô. Hơdră pơtơrup tơlơi Jrai hrơi anai, rơkâo tui pioh mông, đăm mơ̆ pơthâo brơi, kơ tơlơi bruă rŏng mơ̆k bán tự nhiên, mŭt hrăm mơ̆ng tơlơi bruă ương rŏng mơ̆k ană, tui jai, amăng tong rŏng ƀơi gah tir. Tơdơi anŭn, ba glaĭ ƀơi ia rơsĭ amăng glai ia. Đăm mơ̆ rŏng tui jai mơ̆k pơkrô añăm, ƀơi tring Ninh Thuận. Mơit kơ met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sô̆ hrăm. Anai lĕ, mơboh mơ̆k tui mă mơ̆ng tŭm krao rŏng mơ̆k amĭ ama pơ ia rơsĭ, ba đĭ ƀơi tong rŏng ƀơi gah tir. Hơdră rŏng mơ̆k ană, kar kaĭ hăng tŭm mơta hlô ia pơkŏn, kar hăng dang, kơđĕ hương. Tơnŏk rŏng mơ̆k ană, ngă hăng xi măng. Đăm mơ̆ djă kơjăp tơlơi pơiă pơđao hơđong, pơiă pơčrang đơset, amăng rơnŭk mơboh mơ̆k dŏ mơda. Tơdơi dŏ 25 hrơi, mơ̆k ană pơphŭn čeh, tơlơi klă kơ bruă rŏng mơ̆k ană, lĕ tơlơi pơmŭt nao rai kơ tơlơi mă bruă dang ană, hrăm hăng mơ̆k ană, yua kơ gơnam ƀơ̆ng kơ mơ̆k ană, lĕ hlô ia dŏ tơsat, amăng anŭn hmâo ană dang. Hăng tơlơi mă bruă đuaĭ dar anai, amra gum brơi tŭm tơnŏk rŏng, tui git gai wai lăng tơlơi klă hiam kơ ană hlô rŏng, hlâo kơ pơkrô. Theo cái con giống con mực á, thì Mơ̆k lŏm prŏng hơnŏ, lŏm ñu čeh rai jing ană, jing kiăng gơnam ƀơ̆ng, anŭn lĕ gơnam ƀơ̆ng tơsat, hăng dŏ hơdip, ñu mă tui prŏng hơnŏ, jing ƀing gơmơi, ngă pơjing ră ană mơ̆k anai, ƀing gơmơi hmâo rŏng dang, ră anai, amăng tơnŏk rŏng, hơbĭl pă pă kơ hmâo gơnam ƀơ̆ng dŏ tơsat brơi kơ mơ̆k, lŏm ñu čeh rai, jing mơ̆k ană, đăm mơ̆ đĭ tui. Tañ prŏng biă mă, hăng hmâo pran biă mă, mă mơ̆ng đưm, ka hmâo hlơi ngă pơjing ră ană mơ̆k tui anai ôh. Ră anai, công ty sa hrơi Biển Đông, hlăk su sueh, hăng ngă pơjing rai gơnam pơkrô anŭn, lĕ tơlơi čang rơmang, đăm mơ̆ ba ană hlô rŏng brơi kơ ană plơi rŏng, đăm mơ̆ huai nao mă ƀơi ia rơsĭ. Bà con nuôi khỏi phải khai thác tự nhiên ngoài biển nữa. Dạ, bên công ty của mình thì liên kết với cái công ty mực nhảy Biển Đông. Kơ công ty kơ ƀing gơmơi, mŭt hrăm hăng công ty mực nhảy Biển Đông. Công ty anŭn, pơjao brơi mơboh brơi kơ ƀing gơmơi mă bruă mơ̆k. Tơdơi anŭn, ƀing gơmơi mă bruă mơ̆k tui jai, đăm mơ̆ truh pơ mrô pơkă pă pă, hăng djơ̆ găl pơkă kơ công ty ba rai, jing công ty blơi tŏ. Ană mơ̆k, amra ba glaĭ anŏ yua glông hloh, yua kơ lŏm rŏng mơ̆k, jing tơlơi bruă pơkrô amoñ, công ty blơi tŏ abih, pơgah ƀing mă bruă kơđĕ, mă bruă kar hăng ƀing gơmơi jing gleh glar, yua kơ khŏm wil bơngơ̆t kơ tơlơi bruă pơkrô. Hăng kơnơ̆ng prăk tơjuh pơjing kơ ană mơ̆k anai, ñu glông hloh kơ tơlơi mă bruă kơđĕ, samơ̆ prăk pơkrô glông hloh. Tơdang ƀing ta lui abih tŭm kơnơ̆ng prăk tơjuh mă bruă, brơi kơ tŭm anŏ pơjing kơ ala, lĕ dơ̆ng, apah mơnuih mă bruă, hăng abih bang tŭm kơnơ̆ng prăk tơjuh mă bruă, jing kơnơ̆ng prăk hmâo mă rĭm hrơi ăt glông hloh. Rồi lương công nhân, rồi mọi chi phí thì mình thấy thu nhập vẫn cao hơn. Kar hăng 10.000 mơboh mơ̆k, kăn kơ mơ̆ng hrơi mông rŏng, mrô yap đĭ tui jing mơ̆k ană, tui ba nao rŏng ngă añăm, lĕ dŏ 50%. Mrô yap rŏng tui anai, ka glông đơi mơ̆n, samơ̆ ră anai, tui ba glaĭ kơnơ̆ng prăk hmâo mă brơi kơ mơnuih rŏng mơ̆k ngă añăm. Mơ̆k ană, mă mơ̆ng 15 truh pơ 25 hrơi, ba nao pơ ia rơsĭ ataih, amăng krao rŏng HDPE, kiaŏ tui hơdră rŏng amăng ia rơsĭ. Yap hrăm, 1.000 met vuông krao rŏng, gah mơ̆k amĭ ama, tui ngă pơjing rai, truh pơ 10.000 mơ̆k ană. Mơ̆k rŏng, ăt yua tŭm gơnam ƀơ̆ng dŏ hơdip, samơ̆ kar hăng hơdră rŏng bán tự nhiên, gơnam ƀơ̆ng khŏm yua kơnơ̆ng kơ 20% đôč, yap hăng hơdră rŏng ƀơi ia rơsĭ ră anai. Biă dah, amăng 4 blan, mơ̆k prŏng rĭm grơi dŏ 1 ký, lĕ sa čô ană plơi mă bruă, hăng tơlơi thâo juăt mă bruă ƀơi ia rơsĭ truh pơ dŭm pluh thŭn ƀơi Ninh Thuận. Ayŏng Tuan, pơsĭt tơlơi mă bruă rŏng mơ̆k anai, hlăk pŏk rai lu tơlơi tui klă brơi ană plơi mă hlô ia pơ anai. Anh em nuôi mực là đồ ăn, đồ uống, một ngày ăn. Rŏng mơ̆k sa hrơi ƀơ̆ng sa tal, mơguah ƀu brơi ƀơ̆ng, jing tlam brơi ƀơ̆ng. Tơlơi mă bruă rŏng tui anai, ƀơi ia rơsĭ, rŏng klă biă mă, hơjă biă mă, hăng mơ̆k prŏng hơnŏ klă biă mă. Trong lành. Ană mơ̆k ƀing ta pioh rai dŏ 3 truh pơ 4 blan, jing rĭm grơi mơ̆k hmâo 1 kĭ laih, rơbeh 1 kĭ laih. Yua anŭn, tơlơi mă bruă anai amra ba glaĭ anŏ yua glông. Amuñ biă mă, lĕ hrăm, mă bruă čăm amai ăt amuñ hloh, yap hăng rong akan bưp, dang hôm, jing ñu amuñ hloh, yua kơ môi trường rong pơ gah rơngiao ia rơsĭ pơ anai, ñu huai hmâo ô nhiễm kar hăng ring gah hang ia rơsĭ. Vì là cái môi trường nói chung mình nuôi ở ngoài khơi, nó không ô nhiễm về môi trường đồng bờ. Mực là một trong những con có tỷ lệ sinh sản Mơ̆k lĕ, sa amăng dôm grơi hlô, hmâo mrô yap pơnă lu biă mă, hăng tơlơi prŏng hơnŭ tañ hmar kơ mơ̆k, ñu tañ hmar hloh. Mơ̆ng anŭn, anih mă bruă blơi pơkro, su suaih, đăm ngă pơjing rai tơlơi mă bruă, đăm mơčeh pơlar ană, hrăm hăng rong mơ̆k, hrăm hăng anŭn, tơnŏk blơi pơkro kơ mơ̆k jing dŏ prŏng. Kơnơ̆ng kơ lĕ nao gah tơnŏk blơi pơkro mơ̆k, hlăk dŏ kơƀah, pơjao brơi tơnŏk blơi pơkro amăng lŏn ia pô, jing rĭm blan, ƀing ta hlăk kơƀah mă mơ̆ng 1000 truh pơ 2000 tấn, ka laĭ nao ôh, truh pơ gơnam pơkro mơ̆k cấp đồng. Yua anŭn, ñu amra ba glaĭ anŏ yua prŏng biă mă, brơi kơ anih mă bruă blơi pơkro kơ ƀing gơmơi, hrăm hăng ƀing ană plơi tơdơi anai. Tui mŭt hrăm hăng ƀing gơmơi, đăm mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă rong. Tui Hiệp hội Thủy sản Việt Nam, glŏm pơthâo amăng thŭn 2023, tơlơi mă bruă pơkro mơ̆k nao pơ čar rơngiao, ƀač tuăk, amra đĭ dŏ 15%, yap hăng thŭn 2022. Hmâo dŏ hăng kơnơ̆ng prăk hmâo hmai, dŏ 875 rơbăn đô la Mỹ. Yua tơlơi tĕk djơ̆ kơ tơhnal, pơkơjăp glaĭ tơlơi bruă blơi yua, mă mơ̆ng dôm tơnŏk blơi pơkro gun juăt. Yua anŭn mă mơ̆ng akŏ thŭn truh ră anai, kơnơ̆ng prăk pơkro nao pơ čar rơngiao, kah hăng gơnam pơkro anai, ăt trŭn tui. Ƀiă dah, tơlơi trŭn tui rơnang, hăng tơlơi dưi pơtơgŭ đĭ, hlăk wơ̆t glaĭ, lơ̆m mă dôm anih mă bruă blơi pơkro pơkro pơjing, pơphŭn hmâo hră pơkă blơi gơnam. Tơlơi bruă pơrai ră anai, lĕ gơnam yua, pơpŭ brơi tơlơi bruă, pơglaĭ brơi tơm tač lơ̆m tơnŏk blơi pơkro hmâo tơlơi kiăng. Trong cái bối cảnh cạnh tranh và Amăng rơnŭk hlăk pơjot, hăng mŭt hrăm blơi pơkro hăng djŏp dêh čar ră anai, jing tơlơi mă bruă blơi pơkro phrâo phrang, hăng công nghệ phrâo phrang, lĕ kiăng biă mă, brơi kơ ƀing mơnuih rong hlŏ ia lĕ hrăm. Dôm tơlơi mă bruă, hmâo tơlơi mŭt hrăm, kar hăng dôm hợp tác xã tui hơdră phrâo, ƀôdah lĕ, dôm hệ sinh thái, hmâo anih mă bruă blơi pơkro ba jơlan, jing hmâo tơlơi yom prŏng biă mă, mă mơ̆ng tơlơi bruă pơjing rai ană hlô rong, truh pơ gơnam čem. Phŭn lĕ, gơnam čem kiaŏ tui hơdră phrâo. Ră anai, dưi ngă pơjing gơnam mơ̆ng công nghiệp, kiaŏ tui hơdră hữu cơ, pơplih brơi gơnam ƀơ̆ng dŏ tơsat, kiaŏ tui gru juăt, ăt dŏ kơjăp brơi dinh dưỡng, hloh dơ̆ng lĕ, dŏ klă hloh, hăng dưi pioh rơmet, hăng ba glaĭ anŏ yua glông hloh, dưi pơtrŭn ber kơnơ̆ng prăk tui yua mă bruă lu. Giảm được chi phí rất nhiều. Và đối với con mực ấy, thì không phải lo lắng về đầu ra. Kah hăng ană mơ̆k, jing ƀing gơmơi ƀu wĭl pơngơ̆t kơ bruă pơkro. Yua kơ ñu lĕ, ană hlô rong dŏ phrâo phrang. Yua anŭn, lu mơnuih arăng lăng yom, hăng lu mơnuih arăng kiăng rong lŏng lăng. Yua anŭn ră anai, ƀing gơmơi ngă pơjing rai, jing ăt ƀu tôm đah mơ̆ pơjao brơi. Kah công ty mực nhảy Biển Đông, tơdah pơjao brơi tôm mơboh brơi kơ ƀing gơmơi, jing ƀing gơmơi amra mŭt nao amăng tơlơi mă bruă kơtang. Đủ cái nguồn trứng cho mình thì mình sẽ đi vào. Kah hăng tơlơi mă bruă rong mực nhảy Biển Đông, mơ̆k pơkro añăm, hmâo tơlơi kră klă, mơ̆k dŏ tơsat, lơ̆m truh pơ tơngan kơ mơnuih blơi yua. Yua anŭn prăk pơkro dưi đĭ truh pơ 550 truh pơ 700 rơbâo amăng 1 kĭ. Tui anŭn, kơ 1000 met vuông grao rong, mơ̆k pơkro ngă añăm, tơdơi mơ̆ng 4 truh pơ 5 blan rong, brơi hmâo mă yap hrăm dŏ 7 tấn mơ̆k, kơmlai mă mơ̆ng 400 truh pơ 500 rơbăn prăk amăng sa yan rong, hăng dua yan rong amăng rĭm thŭn. Lu tơlơi dưi klă, đah mơ̆ pơđĭ tui tơlơi mă bruă rong ƀơi ia rơsĭ ataih, hlăk pŏk rai mă mơ̆ng tơlơi mă bruă anai. Thì hiện tại bây giờ chúng tôi đã hoàn thành các cái quy trình. Ră anai, ƀing gơmơi pơgiŏng dôm hơdră mă bruă, mă mơ̆ng pơklaih rong amĭ ama, đah mơ̆ mă pơboh. Lĕ anŭn, ba mơboh glaĭ pơ tơnŏk rong, đah mơ̆ ngă pơjing rai ană mơda. Hăng mơ̆ng ană mơda anŭn, rong jing mơ̆k pơkro añăm. Ƀing gơmơi mă pioh abih bang dôm hơdră anŭn, hăng truh ră anai, ƀing gơmơi juăt juai đơi laih, kah hăng tơlơi mă bruă dôm mơta pơkă kỹ thuật. Rơngiao dơ̆ng, ngă pơjing rai dôm grao rong prŏng hloh. Jing ƀing gơmơi dŏ ngă pơjing brơi ƀing gơmơi sa tơnŏk rong bán tự nhiên. Či laĭ lĕ, tur kơ dôm grao rong ƀu hmâo grao. Mă mơ̆ng tơlơi bruă anŭn, ƀing gơmơi thâo krăn, dưi rong pơmŭt nao rai kah hăng dôm hlô ia pơkŏn. Kar hăng ƀơi tal ia đel, ƀing gơmơi pla rong sut, tơgŭ klă hiam biă mă. Hrăm hăng anŭn, ƀơi tur ia, ƀing gơmơi dưi pơklaih dôm mơta kơđĕ. Bên cạnh đấy thì ở tầng đáy thì chúng tôi có thể là thả các cái con ốc. Ƀiă dah, tơlơi mă bruă rong mơ̆k nhảy ƀơi Ninh Thuận laĭ ha sa, hăng rong ƀơi ia rơsĭ laĭ hrăm ră anai. Lĕ tơlơi mă bruă ƀar war sĭt nik kơ tơlơi mă bruă rong, lĕ tơlơi bruă ƀar war sĭt nik kơ kual tơnŏk rŏng hlô ia ƀơi ia rơsĭ ataih. Anŭn, kiăng ta ñu mă tui pŏk brơi. Những cái khó khăn lớn mà chúng tôi gặp phải ở đây đó là nếu làm được Tơlơi tơnap tap prŏng biă mă, ƀing gơmơi bưp djơ̆ ƀơi anai. Lĕ tơdang tơlơi mă bruă pơjing rai ană mơda, hăng rŏng mơ̆k bản tự nhiên, jing ƀing gơmơi kiăng hmâo kual tơnŏk ia prŏng. Samơ̆ ră anai ƀơi Việt Nam, kiaŏ tui tơlơi pơsĭt mrô 11 tơbiă rai, đah mơ̆ tui pơjao brơi jơlah ia. Tơlơi tui yua tŏ jơlah ia brơi kơ dŏ anai mă bruă plơi pơkrô. Samơ̆ ră anai, hlăk hmâo tơlơi tơdu kơƀah, ƀơi abih bang Việt Nam, kơnơ̆ng kơ hmâo sa truh pơ dua kual tơnŏk, mă tui ngă tơbiă rai hră pơar. Samơ̆ lơ̆m kơ hmâo tơlơi tui yua tŏ jơlah ia, jing ƀing gơmơi kơ khĭn tơjuh krao rŏng prŏng. Phải nói là từ trước nay chúng ta Khăm laĭ lĕ, mơ̆ng hlâo truh ră anai, ƀing ta ăt lăng ia rơsĭ lĕ kơ abih bang, hăng kơ abih bang či laĭ lĕ, hlơi kiăng ngă hơget ngă. Ră anai, tui rơnŭk anai, lĕ rơnŭk phara laih, rơđah rơđong, ia rơsĭ lĕ krăm kơnăm kơ lŏn ia, samơ̆ khăm tui git gai wai lăng, hăng hmâo pô yua tŏ. Tơlơi bruă pơjao brơi jơlah ia ƀơi kual tơnŏk ia rơsĭ glông soi, brơi kơ dôm khul pơgơ̆r, ƀing mơnuih, đah mơ̆ yua tŏ, anŭn lĕ tơlơi bruă djai hơdip. Ƀu dưi pơkra glaĭ tơlơi bruă anŭn. Jing ƀing ta ƀu dưi pơplih mă mơ̆ng tơlơi mă bruă tui kru juăt kơ ană plơi. Pơplih jing tơlơi mă bruă hlô ia pơkrô pơčan, mă tui kơjăp hơđong. Sĭt nik, ƀơi dôm tring ring gah hăng ia rơsĭ Nam Trung Bộ, tơlơi bruă ƀar war kual tơnŏk rŏng hlô ia hlâo kơ anŭn tui ngă bruă laih. Kar hăng ƀơi tring Ninh Thuận, gah hăng kual tơnŏk ia rơsĭ ataih, anai năm anai, hmâo ƀar war pă kual tơnŏk rŏng ataih mơ̆ng ia rơsĭ. Amăng anŭn, hmâo laih klâo kual tơnŏk rŏng pơtŭm hrŏm ƀơi kual Ninh Hải, hăng kual tơnŏk rŏng truh pơ 1260 hekta. Biă dah, tơlơi ƀar war anai, hlăk tŏ tơguan tui pŏk brơi. Yua anŭn, kơ tui ngă bruă pơjao brơi tơlơi tui yua jơlah ia, brơi kơ dŏ anai mă bruă plơi pơkrô. Một cái ngành mà muốn phát triển thì phải có Sa tơlơi mă bruă kiăng đĭ tui, jing khăm hmâo tơnŏk mă bruă, đah mơ̆ pơđĭ tui, hăng hmâo tui anŭn, jing tơlơi bruă pơgơ̆r mă bruă, mă tui kơjăp brơi tơlơi klă hơđong. Tal dua lĕ, tơlơi bruă tơjuh phrâo, mă huai huač rơngiă. Gah hăng kual tơnŏk rŏng ră anai, tring hmâo ƀar war, dôm kual tơnŏk rŏng ƀơi ia rơsĭ, C1, C2, C3, C4, hăng dua kual D1, D2. Ră anai, ƀing gơmơi hlăk pơmŭt nao rai, hrăm mơ̆ng tơlơi mă bruă ƀar war kơ tring, hăng pơthâo brơi hội đồng thẩm định ƀar war kơ lŏn čar, lơ̆m kơnăl 30 blan 12, thŭn 2022. Mă mơ̆ng tơlơi mă bruă ƀar war tui pŏk brơi laih, jing ƀing gơmơi. Thực ra các cái ranh giới của các cái Sĭt nik, kơ pơkă kơ dôm kual tơnŏk ia rơsĭ ră anai, tui hmâo Bộ Tài nguyên Môi trường pơkă guai. Chính phủ pơjao brơi Bộ Tài nguyên Môi trường ngă bruă. Yua anŭn, dôm tring phŭn lĕ, amăng dôm kual năm amăng 3 hải lý, 5 hải lý, hăng rơngiao kơ 5 hải lý, ƀing ta hlăk mă bruă klă biă mă laih. Hăng anai lĕ, sa boh tơlơi yom prŏng biă mă, brơi kơ tơlơi bruă pơkă guai, gah hăng dôm kual tơnŏk rŏng, ăt kar hăng pơjao jơlah ia brơi kơ mơnuih rŏng. Pơtrŭn ber tơlơi tơgră mă yua mơ̆ng ia glai, hăng pơđĭ glông kual tơnŏk rŏng ia rơsĭ công nghiệp, djơ̆ klă hăng môi trường, lĕ tơlơi kơñăm kơ ngành nông nghiệp, kơ lŏn ia ta, mă mơ̆ng ră anai truh pơ thŭn 2025. Kơñăm nao, truh pơ thŭn 2030. Yua anŭn, dôm tơlơi mă bruă rŏng ƀơi ia rơsĭ, hrăm mơ̆ng ba glai anŏ yua gah krăm kơnăm, hrăm mơ̆ng klep kơjăp hăng tơlơi bruă wai lăng môi trường, hrăm mơ̆ng dôm hệ sinh thái ia rơsĭ, lĕ dôm tơlơi mă bruă hmâo tơlơi tui čang rơmang, hăng hlăk kiăng biă mă, tui pŏk tơlơi klă đah mơ̆ pŏk prŏng. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, tơlơi kơñăm ba rai amăng thŭn 2023, lĕ ngành thủy sản gir kơtir. Hmâo mơai, kơnơ̆ng prăk mă mơ̆ng tơlơi bruă pơkrô hlô ia nao pơ čar rơngiao, lĕ hmâo 10 glai đôla Mỹ. Biă dah, gah hăng lu lin tơlơi tơnap tap, mă mơ̆ng kơnơ̆ng prăk tui yua mă bruă đĭ glông, kơmlai trŭn ber, kơƀah kơ gơnam yua, pơglaĭ brơi hră pơkă blơi gơnam, lơ̆m hă mơkrah dŏ glaĭ kơ thŭn anai. Hiệp hội Thủy sản Việt Nam glơ̆ng pơthâo brơi hlâo. Kơnơ̆ng prăk hmâo mơai, mă mơ̆ng tơlơi bruă pơkrô hlô ia nao pơ čar rơngiao, kơ abih bang lŏn ia ta thŭn anai. Kơnơ̆ng kơ tui hmâo, mă mơ̆ng 8,5 truh pơ 8,7 glai đôla Mỹ. Đah mơ̆ tui kơ̆n gao tơlơi tơnap tap ră anai. Tơlơi bruă yom prŏng, lĕ hrăm mơ̆ng anai mă bruă plơi pơkrô hlô ia, hrăm mơ̆ng ană plơi mă hlô ia, kiăng hmâo kơnơ̆ng prăk, đah mơ̆ djă kơjăp tơlơi mă bruă klă hơđong. Pơprăp gah gơnam yua, lơ̆m tơnŏk plơi pơkrô pơtơgŭ glaĭ. Boh tơlơi anai, hmâo tơlơi pơsĭt 97/2023 kơ chính phủ, pơtrŭn hiăp brơi ngành ngân hàng, ngă bruă dôm bruă kơnuă gah kơnơ̆ng prăk, đah mơ̆ pŏk rơhơi brơi, đah mơ̆ gum djru brơi anai mă bruă plơi pơkrô. Dôm anai năm, ngă bruă tơlơi bruă anai hiư̆m pă, mơit kơ met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sŭ hrăm, rup pơdah tơdơi. Khăng khul pơtô mă bruă ƀơi ia rơsĭ ataih, truh pơ 3000 boh, klâo tring Bình Định, Phú Yên hăng Khánh Hòa, lĕ kual tơnŏk mă akan ngư ia rơsĭ prŏng yom phŭn kơ lŏn ia ta. Anŏ yua ba glaĭ kơ akan ngư hmâo mă, rĭm thŭn hmâo hmai, tơ 18000 tấn. Biă dah, anŏ yua hmâo mă anai, kơnơ̆ng kơpah pơglaĭ brơi 30% gơnam yua, brơi kơ dôm nhà máy pơkrao pơjing. Tŏ glaĭ, dôm anih mă bruă blơi pơkrao hlô ia khŏm blơi glaĭ mơ̆ng čar rơngiao. Yua anŭn, đăm kơjăp brơi gơnam yua, kar hăng abih bang dôm anih mă bruă blơi pơkrao, pơkrao pơjing akan ngư, khŏm mŭt hrŏm hăng ană plơi, brơi mă gŏn prăk ia sang ia jâo hlâo, đăm mơ̆ ană plơi nao pơ ia rơsĭ. Tơlơi pơkŏl pơkă kơnơ̆ng ha sa, kơ tơlơi bruă brơi mă gŏn prăk hlâo anai, tŏng krah ană plơi mă hlô ia, hăng anih mă bruă blơi pơkrao lĕ hlô ia, tơdơi mơ̆ng hmâo mă. Dôm pô pơtô, khŏm pơkrao glaĭ brơi gah tơnŏk pơjao brơi kơnơ̆ng prăk, tơlơi ah kơnang gah kơnơ̆ng prăk anai, lĕ sa amăng dôm boh tơlơi phŭn, ngă brơi ană plơi mă hlô ia, ƀu dưi pơsit gah prăk pơkrao gơnam kơ gơñu hmâo mă. Thường thường mà nói là cá là đi đánh bắt khoảng chừng một tuần lễ hay là 10 ngày. Tui juăt, akan nao mă, tơ sa wơ̆t hrơi čuh, ƀôdah 10 hrơi, jing akan tŏ hmâo tơlơi klă hiam. Samơ̆ akan đa sĕt đơi, yua anŭn, khŏm pơklŏng hrơi, yua anŭn, tơlơi klă hiam kơ akan trŭn tui, lơ̆m blơi pơkrao hăng pô blơi, jing tơlơi lăng nao kơ ană plơi, ană plơi lăng lăng gah akan, jing ñu hmâo tơlơi tơnap. Sa lĕ, ƀing gơñu pơtrŭn prăk pơkrao. Dua lĕ, ƀing gơñu pơtrŭn kĭ, ƀôdah hmâo tơlơi tơnap đơi. Arăng laĭ akan ƀu hiam, arăng ƀu blơi ôh. Dôm tơnŏk mă bruă ăt tui yua trŭn, samơ̆ tui yua kơƀah, brơi kơ dôm pơtô song nao mă bruă ƀơi ia rơsĭ. Lơ̆m gơñu glaĭ, tơdah hmâo gơnam yua, jing arăng kla glaĭ brơi kơ ƀing ta. Tơdah ƀu hmâo, jing dôm ƀing pô blơi tŏ, ăt gong tŏ kơnơ̆ng prăk anŭn. Đăm mơ̆ ƀing arăng tŏ tui dŏng hnơ̆, arăng nao, tơdơi anai arăng glaĭ, ană plơi amra kla glaĭ kơ ƀing ta. Bộ Nông nghiệp hăng Phát triển Nông thôn, yap tŏ tơnŏk pơkrao hlô ia nao pơ čar rơngiao, pơphŭn klă đĭ, hăng hmâo tơlơi dưi pơtơgŭ glaĭ, lơ̆m truh kơ 3 blan tal klâo, hăng tal pă, kơ thŭn 2023. Biă dah, prăk pơkrao gơnam ră anai ăt tŏ ber, hăng kơmlai ƀu hmâo lu. Yua anŭn, tơlơi tơnap sơ̆ anai, ka dưi hơdĕč ôh kơ prăk pơkrao gơnam hlô ia, tơdơi mơ̆ng hmâo mă, čeh hrơi čeh tơnap mă dưi pơkra glaĭ. Mă mơ̆ng kŏ thŭn truh ră anai, tơlơi bruă pơkrao akan ngư ia rơsĭ prŏng gru juăt kơ Việt Nam, lĕ châu Âu, Mỹ, Nhật, bă kơ pơtrŭn tơlơi bruă blơi tŏ, mă mơ̆ng 30% truh pơ 50%. Anih mă bruă pơkrao gơnam nao pơ čar rơngiao, hmâo rơset hră pơkă blơi gơnam, kiaŏ tui anŭn, prăk pơkrao akan ngư nanao trŭn tui. Thì hiện nay hai cái mặt hàng chính xuất khẩu thế mạnh của thành phố Ră anai, dua gơnam pơkrao nao pơ čar rơngiao phŭn lĕ, tơlơi kơtang kơ Phú Yên lĕ dang hôm hăng akan ngư ia rơsĭ prŏng. Jing dang hôm, mă mơ̆ng hrơi Trung Quốc pŏk amăng glaĭ, jing tơlơi pơkrao nao pơ čar rơngiao klă hloh. Biă dah, kang gơnam pơkrao akan ngư ia rơsĭ prŏng, jing ƀơi djŏp dêh čar, hlăk pơkơjăp glaĭ tơlơi bruă blơi yua. Yua anŭn, ba truh pơ tơhnal, ană plơi nao mă, ƀu hmâo kơmlai, ƀu dưi wir brơi tơlơi mă bruă. Yua anŭn, ba truh pơ tơhnal kơƀah gơnam yua brơi kơ dôm nhà máy pơkrao pơjing. Vì không có trang trải đủ cái giá thành và dẫn đến thiếu nguyên liệu cho các cái nhà máy chế biến. Đơn đặt hàng bây giờ cũng có cái dấu hiệu là có đơn đặt hàng. Kơ tơlơi bruă pơkă blơi gơnam ră anai, ăt hmâo hră pơkă blơi gơnam, samơ̆ tŏ đa sĕt, ka hmâo lu, dôm tơnŏk blơi tŏ, arăng ăt tŏ krê, arăng tŏ huĭ tơnŏk blơi pơkrao tŏ pơklŏng hrơi, kơ tơhnal rŭng răng. Yua anŭn, arăng ka blơi tŏ lu, samơ̆ hră pơkă blơi gơnam tŏ đa sĕt, ka klŏng. Yua anŭn, ăt hmâo tơlơi tơnap tap, brơi kơ tơlơi mă bruă, su thim bruă ngă, thim gơnam pơkrao. Kar hăng hlâo dih, mă bruă akan ngư jing ră anai, pơplih jing akan yua, akan ƀŭ, mă bruă thim dôm gơnam pơkrao pơkŏn, mă bruă thim brơi dôm công ty. Làm giao cho gia công cho những cái công ty mà họ đang có cái xu hướng họ gia công. Đah mơgŭm djru dôm anih mă bruă pơkrao gơnam nao pơ čar rơngiao laĭ hrŏm, hăng anih mă bruă blơi pơkrao hlô ia laĭ ha sa, tŏ glŏm dôm tơlơi tơnap tap. Chính phủ hmâo ba rai tơlơi pơsit 97/2023, hăng rơma boh tơlơi phŭn. Amăng anŭn, hmâo boh tơlơi, kah tŏ tui dôm bruă kơnuă kah kơnơ̆ng prăk, đah mơgir kơtir, pơtrŭn ber prăk ană, lĕ sĕt biă mă mă mơ̆ng 1,5 truh pơ 2%. Amăng tơlơi bruă ngă hră pơar, jing dôm čar đah mơngă bruă, đah mơkla glaĭ thuế VAT. Tơdah ƀing ta mă bruă mơ̆n hloh, kơ dôm hơdră ngă hră pơar hloh, đah mơgŭm brơi tơlơi bruă kla glaĭ thuế, dưi ngă bruă tañ hmar. Sĭt nik lĕ, gŭm brơi anih mă bruă blơi pơkrao lu biă mă, anŭn lĕ kơnơ̆ng prăk đah mơ̆ ƀing mơi đuaĭ dar, gŭm djru brơi anih mă bruă blơi pơkrao. Mă mơ̆ng akŏ thŭn, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh kơ tring hmâo pơtrŭn hiăp brơi dôm khul pơgơ̆r brơi pơčan prăk, mŭt hrŏm amăng dôm hơdră, phŭn lĕ, kah hăng dôm hơdră kiaŏ tui tơlơi pơtrŭn kơ Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, hăng ƀơi djŏp anih anom, abih bang dôm khul pơgơ̆r brơi pơčan prăk, pă kơ mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă anŭn, pơƀuh brơi tơlơi mŭt nao kơtang kơtit kơ Ngân hàng Nhà nước, ăt kar hăng tơlơi mŭt hrŏm rơbat hrŏm kơ dôm khul pơgơ̆r brơi pơčan prăk ƀơi anih anom, amăng tơlơi bruă, gum djru brơi dôm anih mă bruă blơi pơgrâo ră anai. Yua kơ hlăk bưp tơlơi tơnap tap, phŭn lĕ kơ tơlơi mă bruă glai, hrŏm hăng mă bruă hlô ia. Ƀơi tring Phú Yên, Ngân hàng HD Bank lĕ sa amăng dôm anih mă bruă, ngă bruă hơdră brơi pơčan prăk, pơđĭ tui tơlơi mă bruă pơjing gram gơnam ia rơsĭ. Abih bang kơnơ̆ng prăk brơi pơčan anai, đĭ truh pơ dôm rơbâo glai prăk. Amăng anŭn, ƀing mơnuih dưi yua tŭ lĕ dôm anih mă bruă blơi pơgrâo hlô ia, mŭt hrŏm amăng tơlơi bruă pơgrâo nao pơ čar rơngiao. Prăk ană brơi pơčan klă biă mă, đĭ trŭn mă mơ̆ng 6 truh pơ 7% amăng sa thŭn. Anih mă bruă blơi pơgrâo, dŏ dưi yua tŭ lu tơlơi klă pơkŏn, kah hrơi mông klah nơh, prăk pơư brơi. Rơngiao dơ̆ng, dôm khul pơgơ̆r brơi pơčan prăk pơkŏn ƀơi anih anom, ăt pơtrŭt kơtang, lu hơdră brơi pơčan hmâo tơlơi gum djru. Dôm hră pơar, đah mơ̆ pơjao brơi kơnơ̆ng prăk brơi pơčan, ăt hmâo tơlơi klă rơhao hloh, pơtrŭn ber hrơi mông, hăng kơnơ̆ng prăk nao rai brơi kơ anih mă bruă blơi pơgrâo, hrŏm hăng ƀing ană plei mă hlô ia. Bắt đầu từ tháng 8 năm 2020, HD Bank đã triển khai chương trình Pơphŭn mă mơ̆ng blan 8 thŭn 2022, HD Bank hmâo ngă bruă hơdră brơi pơčan prăk, pơđĭ tui kơjăp hơđong, tơlơi mă bruă pơđĭ tui gram gơnam ia rơsĭ. Hăng bruă kơnuă, pioh brơi đah mơ̆ pơglaĭ brơi kơ tơlơi kiăng kơ dôm ƀing mơnuih pơčan, hmâo tơlơi gun yom, ƀơi kual anăm Duyên Hải, gum djru brơi ƀing mơnuih pơčan, hmâo dôm sang anŏ, dôm sang anŏ mă bruă blơi pơgrâo, hăng anih mă bruă blơi pơgrâo, hmâo tơlơi mă bruă blơi pơgrâo, rong pla, mă yua, pơgrâo pơjing, blơi pơgrâo hlô ia, ƀôdah blơi pơgrâo kho đông lạnh. Yap truh pơ kơnăl 31 blan 8 thŭn 2023, HD Bank hmâo pơjao brơi giăm 500 glai prăk, đah mơ̆ gum djru brơi tơlơi kiăng pơčan kơ giăm 600 mơnuih pơčan, hăng abih bang dôm tơlơi kơñăm, đah mơ̆ pơmŭt nao thim kơnơ̆ng prăk, đah mơ̆ pơpŭ brơi tơlơi mă bruă blơi pơgrâo. Thực hiện cái chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam thì trên địa bàn tỉnh thì Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Ngă tui tơlơi pơtrŭn kơ Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, ƀơi anih anom, chi Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tring Phú Yên, lăng yom biă mă kơ dua tơlơi bruă, sa lĕ ngă hiư̆m pă, đah mơ̆ tŭm kơnơ̆ng prăk, pơpŭ brơi tơlơi bruă pơjing gram gơnam. Tal dua lĕ, tŏ tui, pơtrŭn ber prăk ană, đah mơ̆ gum djru pơđĭ tui gram gơnam, ƀơi djŏp tring, đah mơ̆ dưi pơtơgŭ đĭ, hăng đĭ tui. Truh ră anai, kơnơ̆ng prăk ƀơi dôm khul pơgơ̆r brơi pơčan prăk, pă blai biă mă, hăng prăk ană, yap truh pơ kơnăl 31 blan 8 thŭn 2023. Abih bang tơlơi mă bruă, hrŏm hăng blơi yua pă kơ trŭn tui. Amăng anŭn, tơlơi bruă mă bruă blơi pơgrâo, trŭn mă mơ̆ng 6,5 truh pơ 3,8%. Hăng gah tơlơi bruă blơi yua, jing pơtrŭn mă mơ̆ng 6,6 truh pơ 4,9%. Anai tui laĭ lĕ, sa tơlơi gir kơtir prŏng biă mă kơ abih bang hệ thống ngân hàng. Đây có thể nói là một nỗ lực rất lớn của cả hệ thống ngân hàng. Tơlơi bruă, pŏk rơhơi kơ tơlơi bruă brơi pơčan prăk, hrŏm hăng dôm bruă kơnuă kơ kơnơ̆ng prăk hơdơr rơgơi, kơjăp kơjin, djơ̆ klă, lăng yom tŏh glŏm dôm tơlơi tơnap tap, brơi kơ tơlơi mă bruă blơi pơgrâo, kơ dôm anih mă bruă blơi pơgrâo, dưi gum brơi lu anih mă bruă blơi pơgrâo, djă kơjăp tơlơi mă bruă, tŏ tui su dôm hră pơkă blơi gơnam phrâo ƀơi dôm tơnŏk blơi yua. Mă mơ̆ng akŏ thŭn truh ră anai, anih mă bruă Ba Hải kơ tring Phú Yên, dưi pơgrâo gơnam nao pơ čar rơngiao, hmâo giăm 7000 tŏn akan ngư ia rơsĭ prŏng. Kơnơ̆ng prăk hmâo mă, giăm 6000 đôla Mi. Đah mơ̆, gơnam pơgrâo nao pơ čar rơngiao ƀu glông, kar hăng dôm thŭn hlâo. Samơ̆, gơnam mơ̆ng tơlơi mă bruă djă kơjăp tơlơi mă bruă, anih mă bruă blơi pơgrâo anai, hrŏm hăng dưi djă kơjăp dôm tơnŏk blơi pơgrâo gun juăt, su thim tơnŏk blơi pơgrâo phrâo, hrŏm hăng gum hơđong brơi tơlơi hơdip brơi kơ dôm rơtuh čô mơnuih mă bruă, hăng kơnơ̆ng prăk hmâo mă, yap hrŏm 8000 prăk sa čô sa blan. Hrŏm dơ̆ng, ngă pơjing rai pran pơtrŭt, đah mơ̆ anih mă bruă blơi pơgrâo, su jơlan đah mơ̆ găn gao tơlơi tơnap tap. Thời gian vừa qua đó, nhiều Phrâo rơgao, lu ngân hàng pơtrŭn brơi prăk ană, brơi pơčan. Ăt lĕ, sa tơlơi gum djru brơi anih mă bruă blơi pơgrâo klă biă mă. Tơdah ƀu, kơ djă hơnơ̆ng, prăk ană 12%, 13% kar hăng akŏ thŭn. Jing anih mă bruă blơi pơgrâo amra djai lu biă mă. Anih mă bruă khŏm pơhơdip mă pô, pơgah kơnuk kơna ăt ngă lu bruă. Lĕ dơ̆ng, pơgơ̆r lu tơlơi pơčrông sai, lu hơdră pơtrŭt kơtang tơlơi mă bruă blơi pơgrâo, lu trung tâm, dưi hmâo kơnuk kơna pơjing rai. Đah mơ̆ dôm anih mă bruă blơi pơgrâo gơnam nao pơ čar rơngiao, dưi nao truh pơ tơnŏk blơi pơgrâo. Tiếp cận với các cái thị trường. Bên cạnh cái công tác tuyên truyền Hrŏm hăng tơlơi bruă pơblang pơrơđah, ƀing gơmơi tŏ tui, rơkâo pơtrŭn ber gah dôm hră pơar, đah mơ̆ tŏ tui pơtrŭt kơtang tơlơi bruă chuyển đổi số, đah mơ̆ ngă hiư̆m pă klă rơhao hloh, pơjao brơi kơnong prăk brơi kơ ƀing mơnuih pơčan amăng tơlơi mă bruă pơjing grem gơnam. Ƀing gơmơi ăt pơtrŭn hiăp brơi dôm khul pơgơ̆r brơi pơčan prăk, lăng yom hloh dơ̆ng amăng tơlơi bruă brơi pơčan, ƀu hmâo tơlơi kơjăp brơi, či laĭ lĕ brơi pơčan tín chấp. Samơ̆ kiăng ngă klă tơlơi bruă anai, kiăng dôm khul pơgơ̆r brơi pơčan prăk, kiăng pơtrŭt kơtang hloh dơ̆ng kơ tơlơi bruă lăng yap, pơklah ƀing mơnuih pơčan, đah mơ̆ yap tŏ tơlơi găl ngă hơen, đah mơ̆ yap tŏ tơlơi găl ngă hơen kơ ƀing mơnuih pơčan. Bruă ngă bruă nanao hăng tañ hmar, dôm hơdră brơi pơčan prăk, truh pơ anai mă bruă plei Pơkrô Laĭ Hrăm, hăng anai mă bruă plei Pơkrô Hlô Ia, hrŏm hăng ană plei mă Hlô Ia Laĭ Hasa. Pŏk brơi tơlơi ngă hơen brơi kơ dôm anai mă bruă plei Pơkrô, đah mơ̆ gir kơtir, su jơlan găn gao tơlơi tơnap tap, djă kơjăp tơlơi mă bruă, hơđong klă tơlơi mă bruă, djă kơjăp, klă hơđong tơlơi mă bruă. Lŏ anai mă bruă plei Pơkrô Hlô Ia ƀơi kual 6 Nam Trung Bộ, hlăk hơdĕč hloh amăng tơlơi bruă git gai wai lăng tơlơi mă bruă, đah mơ̆ yua tŏ klă biă mă dôm tơlơi tui klă, mă mơ̆ng dôm hiệp định thương mại tự do, hrŏm hăng tơlơi gum djru gah thuế suất nhập khẩu, đah mơ̆ pơtrŭn ber kơnong prăk tui mŭt amăng tơlơi mă bruă, su thim dôm tơlơi tui klă ƀơi dôm tơnŏk plei Pơkrô phrâo, mŭt hrŏm ngă bruă tơlơi kơñăm, pơđĭ tui ngành thủy sản, rơnŭk mơ̆ng thŭn 2021 truh thŭn 2030, lĕ 3% amăng sa thŭn.